Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Abale wolemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, tili mu juzu namba 25 ndipo lero ndi usikunso namba 25, usiku umodzi mwa mausiku amene timafunafuna, usiku wa Lailatul Qadr. Pachifukwa chimenechi lero tifuna tiyang'ane kapena kuti tifuna tione nkhani yokhuzana ndi Lailatul Qadr ndi chiyani, nanga maubwino ake ndi otani, ndipo zimene zizi zichitika poyang'ana aya imene ikukamba mwachidule za nkhani yokhuzana ndi Lailatul Qadr imene ikupezeka mu Surati Dukhan juzu namba 25, ndipo imeneyi nkukhala aya namba 3 ya mu Surati Dukhan. Pamenepa pali nkhani kuyamba kwake tiyambe chonchi kunena kuti pa aya namba 1 Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti Hamim. Mawu amenewo sitimamasulira, timangowawerenga choncho. Ndi akunena kuti wal kitabil mubin, kunena kuti ndikulumbirira bukhu ili, yani ndikulumbirira bukhu lofotokoza momveka. Alkitabil mubin, ndikulumbirira bukhu ili limene lili lofotokoza momveka bwino. Aya namba 3 ndi pamene pakuyambira nkhani yathu, akunena kuti inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin, ndithu tidayivumbulutsa Qur'ani mu usiku umene uli wodalitsidwa, mu usiku wa madaliso, ndithu ife ndi achenjezi ochenjeza akapolo athu. Aya namba 3 ndi imeneyo. Ndi akupitiriza kunena kuti fiha yufraqu kullu amrin hakim, pa aya namba 4 kwena kuti mu usiku umenewu, usiku wa Lailatul Qadr umenewu, chinthu chilichonse cha nzeru chimaweruzidwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala ndi kulongosoleredwa bwino. Aya namba 20, aya namba 5 aona kuti amran min indina inna kunna mursilin, mwachilamulo chochokera kwa ife, ndithu ife ndife otumiza atumiki kuti achenjeze anthu. Aya namba 6 rahmatan min rabbik innahu huwa samiul alim, chifukwa cha chifundo chochokera kwa mbuye wako Allah subhanahu wa ta'ala, ndithu iye ndi wakumva zonse bwinobwino komanso ndi wodziwa zedi. Maaya amene tikufuna tikambirane ndi amenewo, ndipo mutati mwaonetsetse maaya amenewowo akufanana ndithu melody yake kapena kuti kamvekedwe kake ndi maaya a Suratul Qadr aja wenaja kuti inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, akufanana ndithu ndi maaya amenewo amene akupezeka mu Surati Dukhan aya namba mu Surati Dukhan juz namba 25. Ndipo lero lino mentanenera kuti kuchokera maaya amene tawerengawa ndi pamene tikufuna tione ubwino wa Lailatul Qadr, chifukwa pa aya namba 4 paja Allah wanena kuti fiha yufraqu kullu amrin hakim, kunena kuti ndithu mu usiku umenewu chinthu china chilichonse chimalongosoledwa bwinobwino komanso kuweruzidwa bwinobwino. Ndiye omasulira ananena kuti yani yufassal wa yubayyin, kunena kuti tsiku limene lili ndithu chilichonse chimapangidwa tafsili bwinobwino komanso kufotokozedwa ndi kulongosoledwa bwinobwino usiku umenewu. Amrin hakim akutanthauza al-muhakkam, china chilichonse chimene Allah anachipanga decree, anachilamula kuti chichitike pa akapolo ake usiku umenewu ndithu Allah subhanahu wa ta'ala amakhala akuyang'ana zinthu ngati zimenezozo. Wadhalika anna Allah subhanahu wa ta'ala yaktubu fi lailatul qadr ma yakunu fi sana min hayati wa mauti, mmene tanenera muchaona kuti Allah subhanahu wa ta'ala usiku wa Lailatul Qadr ndi umene amalemba zimene zichitike chaka chikubwerachi, chaka chimene chichi komanso chaka chikubweracho. Allah subhanahu wa ta'ala amalemba zonse zimene zichitike min hayati, anthu amene abadwe, wa mauti, komanso anthu amene akuyenera kumwalira, komanso zinthu zoyipa zimene ziwapeza akapolo ake, komanso zinthu zabwino zimene ziwapeza akapolo ake ndi zina zotero. Zonsezi ndithu Ndizonena kuti Allah subhanahu wa ta'ala amazilongosola usiku wake umenewu. Usiku umenewu ndi umene munthu amene anamulembera kuti mwina azamwalira after zaka 3 kutsogoloku, usiku umenewu ndi umene Allah amatha kusintha qadari imeneyo ndikunena kuti basi munthu ameneyo timuonjezere zaka mwina 10 kutsogoloko. Usiku umenewu ndi umene amapanganso makadari ena onena kuti basi apapa munthu ameneyu timpangise kuti agule galimoto chaka chino. Zonsezo zimachitika mu usiku umenewu, ndi chifukwa chake akunena kuti fiha yufraqu kullu amrin, kuti chinthu china chilichonse usiku umenewu ndi umene chimapangidwa chani, chimalongosoledwa bwinobwino. Chabwino, kodi usiku umenewu, usiku wa Lailatul Qadr, ndi wofunikira motani kuti munthu mpaka naze wopezeka kuti akufunafuna munthu kumapanga itikafu kumene 10 days yonse ya mwezi wa Ramadhani yomalizira, munthu akubindikira mu mzikiti kumpanga mapemphero osiyanasiyana komanso kufunafuna usiku umenewu. Ndipo ena ngati sanapange itikafu ndiye kuti masiku amenewa awitire akuyesesa kuti tsiku lililonse achezere ndithu kufunafuna usiku umenewu. Usiku umenewu uli ndi maubwino otani? Chabwino, choyambilira tiyang'ane sababu tasmiya yake, kuti chifukwa chani usiku umenewu anawutchula kuti ndi usiku wa Lailatul Qadr. Malingana ndi Imamu Nawawi rahimahullah akuyankhula kunena kuti wasummiyat Lailatul Qadr lamma yuktabu fiha lilmalaika min alaqdar walarzaq walajal allati takunu fi tilka as-sana kaqawlihi ta'ala fiha yufraqu kullu amrin hakim. Kwena kuti unachulidwa choncho kuti ndi Lailatul Qadr chifukwa cha zimene zimalembedwa kwa angelo, zimene Allah subhanahu wa ta'ala amawapasa angelo, zimene zalembedwa kuchokera mmakadari osiyanasiyana mmene tanenera mja, komanso mariziki osiyanasiyana kuti akuluwa chaka chimene chichi amanga nyumba, komanso wale ajali nyengo yokhalira pa dziko lapansi kuti akuluwa tinalembera kuti amwalira chaka chammawa koma apa tikuwaonjezeranso zaka zina. Akuti allati takunu fi tilka sana, zimene zichitike chaka chimene chocho ngati mene Allah subhanahu wa ta'ala wayankhulira aya ija kuti fiha yufraqu kullu amrin hakim, kuti ndithu usiku umenewo china chilichonse chimafotokozedwa bwinobwino. Komanso aya imene Allah subhanahu wa ta'ala adayankhula mu suratul Qadr kuna kuti tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin, kunena kuti ndithu angelo amabwera usiku umenewu pamodzi ndi Jibril ndi chifuniro chochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuzafotokoza china chilichonse chokhuzana ndi makadari Allah subhanahu wa ta'ala, zimene zikutanthauza kuti yudhharu lilmalaika ma sayakunu fiha wa ya'muruhum bifi'li ma huwa min wazifatihim, kwena kuti Allah mu usiku umenewu amawaonesa angelo zimene zichitike chaka chimene chocho, ndipo amawawuza kuti agwire ntchito imene yoyo aliyense mu ntchito zake, angelo mu ntchito zawo. Ngati Allah subhanahu wa ta'ala wakamba za mabajeti a mvula imene igwe chaka chimene chocho, ndiye kuti amamuonesa ngelo amene amagwesa mvula, amene amagwira ntchito yogwesa mvula kuti iwe chaka chino tigwesa malitazi mwakuti amvula. Zimenezozo zimachitika mu usiku umenewu, usiku wa Lailatul Qadr. Wa kullu dhalika mimma sabaqa ilmu Allah ta'ala bihi wa taqdirihi lahu wa qila summiyat Lailatul Qadr li'azmi qadriha wa sharafiha. Komanso zinanenedwanso kuona kuti inachulidwa kuti ndi Lailatul Qadr chifukwa cha kuchuluka ndithu komanso ulemerero wa usiku umenewu, komanso kuchuluka kwa ntchito zimene Allah subhanahu wa ta'ala kapena kuti zinthu zimene zimaperekedwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala kwa akapolo wake mu usiku umenewu. Chabwino, ndiye usiku umenewu uli ndi maubwino osiyanasiyana, ndipo Imamu An-Nawawi rahimahullah anayankhula kunena kuti Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, ndipo iyeyo amayankhula kumasulira aya imeneyi kwena kuti akamanena kuti Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, kuti ndithu Lailatul Qadr ndi yabwino kuposa miyezi 1000, akutanthauza khairun min alfi shahri laisa fiha Lailatul Qadr, kuti amatanthauza kunena kuti ndi usiku umenewu ndi wabwino kwambiri kuposa miyezi 1000 imene miyezi imeneyoyo mulibe usiku wa Lailatul Qadr. Ndipo qala al-Bukhari rahimahullah fi sahihi, ndipo Imamu al-Bukhari rahimahullah adayankhula mu chitabu chake cha Sahihi Bukhari kunena kuti qala Ibn Uyayna, kunena kuti kuchokera kwa Ibn Uyayna adayankhula kunena kuti ma kana fil Qur'an, kunena kuti mu Qur'ani mukazangopeza maona kuti ma adraka, kuti chingakuziwise ndi chani, faqad a'lama, ndithu Allah subhanahu wa ta'ala anamuuza mtumiki chinthu chimene chocho. Atafunsa kuti wama adraka, chakuti chakuti, pamapeto pakepo anamuuza kuti o chimenecho ndi chakuti chakuti, chingakuziwise ndi chani za tsiku la Lailatul Qadri. Kenako Allah anamufotokozeranso kuti chani, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, kuti ndithu Lailatul Qadri ndi yabwino kuposa miyezi 1000. Wama adraka mal qari'a, chingakuziwise nchani za qiyama, tsiku la chiweruzo. Ananena kuti Allah subhanahu wa ta'ala kenako anayankhula kunena kuti yauma takunu nnasu kalfarashi lmabuthuthi, anthu azakhala ngati ziwala. Choncho auti pakayankhulidwa mawu onena kuti ma adiraka, chingakudziwise ndi chani, auti kenako Allah amamudziwisa chani, amamudziwisa chinthu chimene chocho. Wama qala, tsono zimene Allah wayankhula, mawu amene Allah wayankhula mu Qur'ani kuti wama yudirika, tsono iwe chakudziwisa ndi chani, kumpanga mtumiki kuti wama yudirika, chikukudziwisa ndi chani iweyo. Fa innahu lam yuallimuhu, akuti Allah subhanahu wa ta'ala zimenezo sanamuuze mtumiki sallallahu alaihi wasallama, monga pali aya imene imanena kuti wama yudirika la'alla sa'ata takunu qariba, kuti iwe chikukudziwisa ndi chani ngati qiyama ingabwere posachedwa. Choncho Allah subhanahu wa ta'ala sanamuuzenso mtumiki kuti kodi qiyama izabwera liti. Apo ndithu timango umasulira ndithu makamaka zimene adayankhula Imamu al-Bukhari kuchokera kwa Ibn Uyayna. Ndipo pali hadithi yochokera kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu imene akuyankhula kuchokera kwa mtumiki sallallahu alayhi wasallam kunena kuti man sama ramadana imanan wa ihtisaba, munthu amene angamange mwezi wa Ramadhani ali ndi chikhulupiriro komanso chiyembekezo chonena kuti akalandira malipiro pa ntchito imeneyi yakusala imene akupangayi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah amamukhululukira machimo amene wapanga ambuyo, amamukhululukira. Pali anthu ena pamenepa hadithi imene amati ghufira lahu ma taqaddama wa ma ta'akhkhara min dhanbi, kuti basi Mulungu amamukhululukira munthu ameneyo machimo amene wachita ambuyo komanso amtsogolo. Iya, amene anakhululukidwa machimo ambuyo ndi amtsogolo ndi mtumiki yekha, mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamene Allah adayankhula kuti liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka, kwena kuti Allah wakukhululukira machimo ako ambuyo ndi amtsogolo. Zimenezo special kwa mtumiki, koma ifeyo amatikhululukira machimo ambuyo malingana ndi hadithi imeneyi. Ndiye hadithi kupitira kuti waman qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, chimodzimodzinso amene angayime usiku ndi kupemphera usiku wa Lailatul Qadr ali ndi imani, chikhulupiriro kwa Allah subhanahu wa ta'ala, komanso chiyembekezo chonena kuti akalandira malipiro kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Yesu ndithu amukhululukira machimo amene wasogoza. Zimenezo ndithu ndi zimene ena mwa maubwino a Lailatul Qadr akufunafuna usiku wa Lailatul Qadr. Ndipo chinanso chimene chikuyikira umboni za ubwino komanso kukula kwa usiku umenewu komanso kufunikira konena kuti munthu azitani, aziyima usiku kufunafuna usiku wa Lailatul Qadr, ndi nkhani imene ikuchokera kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndi kuti ndithu mtumikiyo kuchokera mu hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu akuyankhula kunena kuti anni i'takaftu al-ashr al-awwal altamisu hadhihi al-layla, kwena kuti ineyo mtumikine ndinkapanga i'tikafu mu 10 days yoyambilira ndikufunafuna usiku umene wa Lailatul Qadr. Thumma i'takaftu al-ashr al-awsat, kenako ndapanga itikafu ineyo ndapangapo mu 10 days yani pakati kufunafuna Lailatul Qadr. Thumma utiyat faqila li, kenako ngelo anabwera Jibril ndipo anandiuza ine kunena kuti annaha fil ashri al awakhir, kwena kuti ndithu usiku umene wa Lailatul Qadri ukupezeka mu 10 days ya kumapeto. Faman ahabba minkum an ya'takifa falyatakif, choncho amene angakonde mwa inu kuti apange itikafu mbindikiro mu mzikiti, basi tiyeni apange ndithu itikafu imeneyo. Fa akuti kenako fa'takafa nnasu ma'a, ndipo kenako anthu anapanga itikafu ndi Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndithu imeneyi ndi hadithi imene anaipanga ikhraji ndi Muslim mu chitabu chake cha Sahihi Muslim, makamaka mu buku limene limachedwa kuti Kitabu al-Qiyam, babu yake ndi kukhala fadlu Lailatul Qadr, ndi mmene mungakapeze hadithi imeneyo. Ndi Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuchokera pamenepa anali kupanga ijtihadi, kulimbikira kwambiri pomayima usiku kupemphera mu 10 days yomalizira ya mwezi wa Ramadhan, bahthan an hadhihi llaila, akufunafuna usiku umenewu, kama jaa fi hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, kuchokera ngati mmene zabwerera kuchokera mu hadithi ya Aisha amene anayankhula kunena kuti kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama idha dakhala al-ashra ahya al-layl wa ayqadha ahla wa jadda wa shadda al-mizar, kwena kuti ndithu anali Mtumiki sallallahu alayhi wasallama akangolowa 10 days yomalizira ngati mentaloweramu, akuti ndithu zimapezeka kunena kuti basi iye anali wolimbikira kwambiri, amadzuka usiku ndi kumayima kumapemphera swala zosiyanasiyana za usiku, ndipo amatani amawazusa abale ake, yani akubanja kwake, azikazi ake, ana ake, amawazusa kuti apemphere nawo usiku umenewu, ndipo amalimbikira kwambiri. Ndipo ndithu mmenemu ndi mmene Mtumiki sallallahu alayhi wasallama amachitira. Choncho ndizololedwa ndithu iweyo kumazukira mutaona kuti ineyo itikafu sindikwanisa, basi ndizotheka ndithu 10 days imeneyi kumazukira usiku kupemphera ndithu ndikuwazusa pa banja, kumuzusa mkazi wanu, kuwazusa ana anu kuti mupemphere. Sizikutanthauza kuti muchezere kungolowa 7 koloko ija basi kuyamba kuchezera mpaka na kufajiri, ayi ndithu. Hadithi iyi apa akunena kuti Mtumiki ahya al-layl, ankazuka usiku, wa ayqadha ahla, ndikuwazusa akubanja kwake, kutanthauza kuti amakhala kuti anali akugona ndiye kenako akutani akuwazusa kuti apemphere nawo swala zimenezi, swala za usiku, makamaka pofunafuna usiku umenewu wa Lailatul Qadr. Ndipo zimene zizi ndithu ndi mmene zilili, mmene takambiranso hadithi ina imene tayankhula ija ya Abi Sa'id al-Khudri imene anena kuti anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awwal min Ramadan yabhathu an Lailatul Qadr, kwena kuti Mtumiki poyambirira ankapanga i'tikafu mu 10 days yoyambirira ya mwezi wa Ramadhani akufunafuna Lailatul Qadr. Thumma i'takafa fil ashr al-wusta, kenako ndikupanga anapanganso i'tikafu mu 10 days ya pakati. Thumma uhiya ilayhi sallallahu alayhi wasallam, kenako kunabwera wahayi kuchokera kwa Jibril alayhi salam kumuuza kuti annaha fil ashr al-awakhir min Ramadan, kuti ndithu usiku umene uwu uli mu 10 days yomalizira yachani ya mwezi wa Ramadhani. Wayadullu dhalika ahadith ukhra, ndipo pali maumboni enanso kuchokera mahadithi ena ngati hadithi ya Abdullah ibn Umar, Abdullah bin Umar imene akuyankhula kunena kuti Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma imene akuyankhula kunena kuti qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kuti ndithu Mtumiki sallallahu alayhi wasallam adayankhula kunena kuti man kana Multamisuha falyaltamisuha fil ashri al awakhir, kwena kuti munthu amene akufunafuna usiku umenewu akuyenera kuufunafuna usiku umenewu mu 10 days ya kumapeto. Ndipo hadithi ina ya Aisha imenenso ikupanga specialize ndithu 10 days ya kumapeto imeneyi akunena kuti anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, kuti ndithu mtumiki wa Allah madalitso ndi mtendere zipite kwa iye adayankhula kunena kuti taharru lailatal qadri fil witri min al ashri al awakhir min Ramadan, kwena kuti muzifunafuna usiku wa lailatul qadri masiku amene ali a witri, yani masiku amene ali ma odd numbers osati ma even numbers, ya masiku amene nambala yake singagawidwe ndi 2, yani pa 21, pa 23, pa 25, pa 27 ndi pa 29. Ati muzifunafuna usiku umenewu masiku amenewa am 10 days yomalizira ya mwezi wa Ramadan, masiku amene ali a witri. Zimene zizi ndithu ndi zimene zikufunikira kuti msilamu wina aliyense akuyenera kutani kuziziwa. Chakumapeto kwenikweni pomaliza titero tikufuna tipemphe kwa msilamu wina aliyense kuti 10 days imeneyi tilimbikire kupanga ijtihadi, kulimbikira popanga ibada pofunafuna usiku wa Lailatul Qadr. Ndithu msilamu wina aliyense akuyenera kulimbikira masiku onse, osatinso apange specialize kuti basi pa 21 poka, iyayi, masiku onse 10 days imeneyi munthu akuyenera ndithu kuonesesa kuti akulimbikira popanga mapemphero osiyanasiyana ndi cholinga choti afunefune usiku umenewu umene uli usiku wabwino kwambiri. Zimenezi akuyenera kuzichita popanga swala zosiyanasiyana komanso kupanga maduwa osiyanasiyana, apemphere swala zosiyanasiyana kumza sunna, komanso maduwa azipempha maduwa osiyanasiyana, komanso kupanga madhikiri kumkumbukira Allah subhanahu wa ta'ala, komanso kupanga ma istighfar. Zulo timakamba nkhani yokhuzana ndi istighfar, kupempha chikhululuko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, komanso kuwerenga buku lolemekezeka la Qur'ani wa ghairaha min at-ta'ati wal ibadat, ndi zinthu zinanso mapemphero osiyanasiyana komanso ma ibada osiyanasiyana amene munthu angapange. Ndiye Aisha radhiyallahu anha adamfunsa mtumiki kunena kuti ya Rasulallah, inu mthenga wa Allah, araaita in waqaftu lailatal qadri ma ad'u wafaqtu lailatul qadri ma ad'u, kwena kuti mukuona bwanji ineyo nditafika poona kuti ndikufunafuna usiku wa lailatul qadri, kodi ndizipempha chani, ndizipempha duwa yanji? Tandiphunzitseni duwa imene ndikuyenera kumapempha ndithu ndikafumafunafuna usiku wa lailatul qadri. Apanso tiphunzire ndithu azimayi m'mabanjamu kumafunsa zinthu za dini azimuna anuwo, tandiphunzitseni duwa yakuti. Zimenezo ndithu ndi zimene zimamanga banja, komanso ndi zinthu zimene zimaonesa kuti family iyi ndiyomuopa Allah subhanahu wa ta'ala. Apa Aisha, mayi athu Aisha radhiyallahu anha akufunsa mtumiki kuti tandiuzeni zimene ndikuyenera kupempha ineyo ndikamafunafuna usiku wa Lailatul Qadr, osati usiku umenewo zikutanthauza kuti azimayi basi azingogwira ntchito yophika kuphikira amuna amene akuchezera, iyayi, kuti basi ife basi tuzatuteleshejeya ku Lailatul Qadr, ndiye usapanga maduwa usapemphera usatani, ayi ndithu inunso azimayi mukuyeneranso kupanga mapemphero amenewa. Apapa Aisha akufunsa duwa imene akuyenera kupempha mu nthawi imene akufunafuna usiku umenewu, ndi akuti qala, mtumiki adayankhula kunena kuti taqulin, ukuyenera uzinena iwe Aisha kuti Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kuti o Allah, ndithu inu Allah ndinu munthu wokhululuka ndipo mumakonda kukhululuka, choncho ndikhululukireni. Imeneyo ndiye ndi duwa imene tikuyenera kupempha ifeyo tikamafunafuna usiku wa Lailatul Qadr, osati usiku umene uwu basi anthu muzitenga uteso, akuti uteso basi ndiye muyike mmene maubani, basi ndiye mutenge maulidi muziwerenga, basi kenako akuti kuyamba kurehemu anthu amene anamwalira kalekale, anono buni anono Allahumma ghufir lahu chanchani, ndizopanda ntchito zimenezozo za bid'a. Zinthu za bid'a zopeka mchipembedzo zimenezo ndithu. Zimene inu mukuyenera kuchita ndi izizi: kumapempha duwa imene tanena pamene papayi, kumapemphera, kumawerenga Qur'ani, kumapanga madhikiri osiyanasiyana, osati nthawi yona kuti inu mutenge listi la mayina a anthu amene anamwalira kalekale, basi akuti kenako itanisani ubani ubwere, basi amwalimu ayambe kutchula zina limodzi limodzi pamene paja, basi akuti kenako ndikumarehemu e Allahumma ghufiri lahu chanchani. Ndi zopanda ntchito zimenezozo, mungotaya nthawi usiku umenewu malo moti mupindule, zipezeka kuti mwangotaya nthawi ndipo mwangozimana tulo, palibe chimene mwapeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si usiku kuti anthu muzivina gule, basi kufika kunzikiti basi kuyamba kumavina gule kunja kuti zikiri, gule wotchedwa zikiri, azimayi ndi azibambo basi kumangovina mmalo mopanga ibada. Zimenezo ndithu mumampangisa shetani kuti alowererepo, chifukwa chonena kuti mukatenga masewera ndi kumasewera kunzikiti mmene mumasewereramo, taonani anyamata ndi atsikana amapezera mpata ndi kumapanga chiwerewere ndithu mu 10 days imeneyo yomalizira ya mwezi wa Ramadhan. Kumapezeka kuti abasi lero kuli kuchezera kwakuti kwakuti, kumeneko amavina zikili kunja, ndiye kuti basi iwe tikakumana kumeneko, pezeka kuti shaitani walowerera. Koma zonsezo mwaziyambisa ndi inuyo mashehe. Choncho muganizenso bwino ndi kutsatira sunna ya mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Uthenga wathu wa lero unali umenewo. Tikafika pamenepo tingoti wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.